John lekhathot masa bung 5. Tahsan hi vannoi jousoh ahi. Chang 1. Koi hile Jesu chu Christa ahi tia tahsan chu Pathen a kona peng ahi. Chule koi hile ahinga ngailou a chun ahin jong chu angailut ahi. Chang 2. Hichea chun eihon Pathen ngailu hen, athupeh nit leu hen, Pathen chate chu ingailui ti iheuve. Chang 3. Ajeh chu athupeh nit hi Pathen ngailutna ahi, chule athupeh chengse jong chu pohgihsah ahipoi. Chang 4. Ajeh chu koi hile Pathen a kona peng a chun vannoi hi ajo ahitai, chule vannoi jouva chu itahsan u hi ahi. Chang 5. Jesu chu Pathen chapa ahi tia tahsan kala vannoi jouva koi ham? Chang 6. Twisih le thisan a hunga chu Jesu Christa tah chu ahi. Twisih keu jenga hilouva, twisih le thisan kithoa ahi. Pathen chapa chungchang hettohsah. Chang 7. Chule Lhagao chu hettohsah ahi. Ajeh iham itile Lhagao chu thutah ahi. Chang 8. Ajeh chu Lhagao le twisih chule thisan hicheng thum chun ahettohsah khom ahi. Chule hicheng thum hettohsah chu thakhat ahi. Chang 9. Eihon mihemte thu hettohsah ilah uva ahile, Pathen hettohsah chu chusanga chungnung jo ahi. Pathen thu hettohsah chu hiche ahi. Aman achapa thudol chu ahettohsah tan ahi, ti hi. Chang 10. Pathen chapa tahsanna chu alungsunga hiche hettohsahna chu chenga ahi. Pathen tahsan loupa chun ama chu ajousah ahitai. Ajeh iham itile aman Pathen in achapa thudol ahettohsah chu atahsan poi. 11. Chule hiche hettohsahna chu hiche ahi. Pathen in eiho hin kemlou eipe tauve. Chule hiche hinna chu achapa a um ahi. 12. Chapa chu neiyan hinna chu anei ahitai. Chule Pathen chapa neilou chun hinna chu aneilou ahi. Tonsot hin kemlou hetna. 13. Pathen chapa mina tahsana nanghon hin kemlou nanei u ahitah chu nahetna dinguva thu hicheng hi nangho henga kahin sut ahi. 14. Chule hiche hi ama dinglama ihakat nau ahi. Ipi ipi hijongle ama lungdeilam dola ithum chanu chu aman eingaipeh jiuve. 15. Chule eihon ithum chanu eingaipeh jiuve ti ihet uva ahile, eihon ama henga ithum u chu inei u ahitai ti iheuve. 16. Mi khat touvin asopi chonset a amu a, achonset chu thina khop chonset ahilouva ahile, ama chun thum hen, chutile Pathen in thina khop hilouva chonset ho chu hinna apeh ding ahi. Thina khop chonset aume, thum hen tia kasei chu hiche joh chungchanga chu ahipoi. 17. Chonphatlou jouse chu chonset ahi, chule thina khop hilou chonset aume. 18. Eihon hiche hi iheuve, koi hile Pathen a kona penga chu achonse jipoi. Ahin Pathen a kona penga chu ama akihongdoh jin, chule agilou chun atongkha jipoi. 19. Eihon Pathen a kon ihiuve, chule vannoi pumpi hi agiloupa noiya luma ahi ti iheuve. 20. Chule Pathen chapa chu ahungin hiche adihtah chu hettheina lungthim eihung petauve ti jong iheuve. Chule eiho achapa Jesu Christa a ium u hi, chuche adihtah a chu uma ihiuve. Ama chu Pathen dihtah ahi, tonsot hinna jong ahi. 21. Kanaote ho, milim ho lah a konin kihong phauvin. Pathen thutheng ibonchan diuvin phatthei boh peh tauhen.